Cześć, to ja Justa. Witam Was w nowym odcinku z cyklu Justa animuje. Przepraszam, nie witam Was. Właśnie przygotowuję odcinek 32. Będą to wspomnienia ze szkoły podstawowej, gimnazjum, jakie miałam, a propos rysowania i radzenia sobie z tym fantem. A także wspomnę Wam o tym, jak na przykład rysują osoby, które mają spektrum autyzmu. Od razu mówię, robią to w zupełnie inny sposób niż profesjonalni rysownicy na YouTube. W zasadzie to rysują tak, jakby im to nie powinno wyjść. Ja to mówię, że oni rysują tak, jakby się drukowało z drukarki rysunek. To znaczy, że potrafią go narysować bez kompletnych szkiców, bez zastanawiania się, jak dana bryła wygląda. A i tak wychodzą im te rysunki z tymi postaciami, na przykład Walta Disneya, czy od wytwórni Pixar, czy od wytwórni DreamWorks, jeszcze lepiej niż postacie z oryginału. A to, że te osoby potrafią narysować tak rysunki, jakby wyglądały to stopklatki z filmów, to już zupełnie druga strona medalu. Zatem w moich szkolnych wspomnieniach pokażę Wam, jak ja rysuję, jak powinno się najpoprawniej rysować. Od tego w ogóle zacznę, a potem zacznę się zastanawiać, jak ja sobie radziłam przez długi czas oraz o tym, jak sobie do dziś radzę, bo nie ukrywam, że czasami robię to w zupełnie inny sposób. Nie będę Was w tym filmiku oczywiście zniechęcać do rysowania brył, zastanawiania się nad perspektywą, ale wspomnę o tym, jak można troszeczkę inaczej sobie ułatwiać życie rysownicze. A w zasadzie to nie ułatwiać sobie w życie, tylko po prostu rysować tak, jakby pozornie nie powinno to wcale wyjść. To będzie bardzo dziwny odcinek, wiem, dawno już mnie nie skrytykowano na mojej stronie, ale trudno się mówi. Fakty są takie, że naprawdę są osoby, sama to widziałam na własne oczy, które kompletnie nie zastanawiają się nad tym, jak coś narysować. To będzie bardzo dziwny odcinek, ale gorąco Was do tego zachęcam, bo to będzie takie podsumowanie naszego rysowniczego tygodnia z Justa animuje, by w kolejnych odcinkach już na spokojnie przejść do scenariusza filmowego, różnych planów filmowych, a także pokazywanie Wam fragmentów moich nowych animacji. Będziemy w kolejnym odcinku próbować również zrobić audiodeskrypcję do mojej nowej animacji, którą zobaczycie 1 lipca. Tak, mam nadzieję, że do tego czasu również powstanie tego samego dnia, zostanie wyemitowany odcinek z audiodeskrypcją. Jeśli nie wiecie, co to audiodeskrypcja, to wkrótce się dowiecie, ale dzisiaj zaczynam przygotowania do odcinka o moich wspomnieniach rysowniczych i o spektrum autyzmu. Ja na szczęście nie mam tego problemu. Spektrum autyzmu to nie jest tylko Rayman z filmowy, to nie jest tylko po prostu jeden bohater z dokumentu Życie animowane, któremu się udało, bo to oczywiście oprócz możliwości posiadania nieprzeciętnego umysłu są problemy z rozpoznawaniem uczuć, brak czasami kompletnej umiejętności nawiązywania kontaktów z innymi. Oczywiście istnieje coś takiego jak spektrum autyzmu atypowe, że na przykład niekoniecznie musimy się bać ludzi, ale tacy w pełni potrafiący skomunikować się z otoczeniem w jak najlepszy sposób ludzie, to jest tylko 10% możliwe w przypadku autyzmu. Mówiąc 10%, mam na myśli tych geniuszy, z którymi się możemy skomunikować. Więc zachęcam Was do oglądania 32 odcinka. Myślę, że go podzielę co najmniej na 2 części. Najpierw będę wspominać o sobie, o swoich doświadczeniach, a potem pokażę Wam techniki rysunku i refleksje na temat takich osób, które niestety nie potrafią czasami powiedzieć do nas ani jednego słowa. Ale za to, jak w jednym dokumencie widziałam, pewien bohater narysował czaplę w tak realistyczny sposób, jakby była to fotografia, którą mam przed sobą, bez żadnych szkiców, bez żadnych brył, bez żadnego studiowania. Po prostu pojawiał mu się obrazek przed nim, tak jakby była wydrapywanka i on po prostu drapał, a w zasadzie on malował pędzelkiem i się pojawiały prawdziwe, na pięknie skomponowanym tle, jakby to była fototapeta, która się drukowała, która się wręcz drukowała z umysłu tego człowieka.
ale to jest tak zwany savant, z francuskiego głupek, ale to nie głupek, tylko nie potrafiący się komunikować ze światem geniusz. Osoby, które mają do czynienia z odmianą zwaną Aspergerem, to jest po prostu, to one są po prostu osobami w porównaniu do savantów przeciętnymi. Ale my w porównaniu z tymi osobami, jeśli chodzi mi o savantów, to jesteśmy tak jakby z niepełnosprawnością intelektualną. Jeśli chodzi o tą różnicę w stopniu tak zwanym IQ policzalnym. Więc myślę, że nawet w tej kwestii niepełnosprawność intelektualna zupełnie inaczej jest postrzegana. Mam nadzieję. Więc tyle i zachęcam Was do oglądania odcinka 32, bo będzie się wiele działo. Co najmniej 2 części tego odcinka nakręcę. Co najmniej. Więc się widzimy wkrótce.